Kipa umin, tuni hi tarik 26 ahitan, Khauchangbung Revival Camp lolhing tah in ni thum sunga kimangin Pathen lungset jalin tuni hi kikhen ni ahitan. Tua kakoma tou teni ahile Pakai lhachapu, Head Deacon pu le a inneipi ahin. Tuchung Revival Camp hi keiya dinga ani veina program kachena ahitan. Tunia hi Pakai Jesun leiset nalen laiyin, nangho lhunsah chun keima eilhunsah ahin, keima eilhunsah in eisolpa alhunsah ahin. Koi hile kalhacha ahi tia neopen jeng jong chu tuidap khon khat don ding pechan chun kipaman asan ding achan lou ding ahi ati bangin, lai Pakai lhachapu le inneipi hi kum 20 Pakai lengpi leiya na kantoh sunga hin cholnga louhelin chesuh chetou muntin gamtina camp crusade a akichen. Ahivangin hitabanga hi Pathen lhacha ho ngailu le chuteng le jindot them ahi kana hekha behseh pon. Khauchangbunga Head Deacon pu le inneipi hi jindot themna lang le Pakai lhacha ho hi akhohsah lheh lhonin ahile, tuni hin a in amani chunga kipa thu kaseiyin, chuteng le Pathen in jong insung hi phatthei boh hen lang, atohnau, athamnau, sum le pai holnau, neh le chah holnau, Pakai Jesun kalhacha neopen lah chu tuidap khon khat jeng chai jongle don ding nape ho chun kipaman asan ding achan lou ding ahi ati bangin, tuni hin Head Deacon pu hin, inneipi ahin, insung mite le houbung mite tuchunga hi neiphatbolnau le neingailutnau Pathen in ajat som ajat jah in phatthei naboh hen ti chu kahin sei masa ahin tin. Kipa ume, kum tampi camp nakibolin, Revival Crusade ahin, ahilouva le huhhingna camp kitin jat chom chomin chapang camp ahin kana bol jiuvin ahinla, pilhinga kana bol ho lah a dingin tuchunga Oipu Hekai le loipa, Oipu Paoneo, nangni nahung hon a kona athah tah a Revival program man nauva hin lhagao hinkho nasatah in kichothouna aumin, chule thuhil ho jeng jong hi ichan gei ham khat in tila sangin kicheh tah in neihil uvin ahile, ajao ho jouse a dinga jong ichan gei ham khat na Pathen le ama kikah kisuhdihna tamtah in anei jong kahen. Chule tunung teng jongle ichan gei ham khat na Pathen mapuina jal a tumasanga sanga nasatah a kalson be ding jong hi tahsan na lentah a kanei jin ahi. Hijeh hin tuchunga nathilpha bol hon na chunga Pakai minin nachung hon a kipa thu kaseijin, houbung mi thalhengin nangni chunga kipa thu kasei ban jouvin malama a dingin Pathen in tuchunga namanchah hon bangin mun jousea namangcha hon hen ti chu Pakai mina keima kakipana jal a kipa thu kasei le nangni chunga Pakai mina phatthei kaga boh na hon chan chu tante. Kipa umin, tuchung hi keini dingin jong thusei nomin, houin kai hi Pathen lungsetna a in hi in 28 ahin, Khauchangbung hi houin kai ponthouvin, thungai ponthouvin, tomngai tah in panlah jiuvin, Pathen lungset jalin lolhing tah in program hi kichai theiyin, tun hilai Head Deacon pu loinu, Head Deacon nu ti taute. Pathen lungset in kei dinga ani vei channa hi toh kilhonin, tuchan a eisasah nau le eijen nau hi kalungkim mama jengin ahile, ama chunga atumtah a kipa thu kahin sei ahin, ama khatvei thu khat in dong ta ding. Tulai a Head Deacon pu toh akichen a, Pakai lengpi leiya natong khat toh pan alah khom hi, kum ijat vel kicheng hon hitam, ahilouleh tu le tu a hi cha le nao langa chanu chapa ijat anei hon ham, chaten lekha ichan asim hitam, Chutenga ahile, het diken pu toh kichen. Vangpha kisa ham, vangse kisa ham. Hichang chu, insei le phante. Insung thu themkhat, minu ahi toh kilhon, het diken pu chun le houbung thu kadoh ahin. Insung thu hi, aman themkhat insei le phante. Kakipah e, kei jong Pathen in damna eipeuvin. Program ho lolhing tah a eichelhah jeh un masapen Pathen kathangvah e. Chuteng le tua oipun thu nin doh ho chu ahile, keini hi Pathen jal in, 94 November la chu kana kichen lhon ahitan. Pathen lungset in tuhin cha gup kanei lhon in, pasal thum le numei thum Pathen jal in kanei lhon in. Tahsa lam a chun, mi inchen pha jou hih jongle veng, akham kham a Pathen na katoh thei jeh uvin, het diken pa toh kakichen, Pathen jal in, kalung alhai kakipah e ti chu kaga phondoh na. Hintin chuteng le, lhacha teni, Pakai lhacha teni jong, nahung lhon na lhon a, mihem ihiuvin, kholen ho toh kite lou ding hin nagenthei na lhon jong, Pathen anga nakisan lhon ding hintin, bolkhel tohkhel um jongle Pathen mina ikingaidam diu hi kakipah e. Tuchung khao changbung a hin genthei in aumpoi. Pathen jal in anom in, chutenga ahile, bolkhel jong aumpon. Nei jen nau, anau hijongle, kakipana hon alen in. Mabana jong Pathen in houbung hijongle, insung hijongle, chuteng le kho le veng hijongle, khao changbung Pathen phattheiboh hen lang adeh nia, Pakai lhacha ho lhunna konna, het diken pu le insung mite hi Pathen in tahsa lhagao in vangboh jing tahen ti chu Pakai mina phatthei kabohna hon ahi.